Bonsoir Madame, Monsieur, ravi de vous retrouver pour le flash d'information. Le ministère de la Sécurité annonce une baisse significative des plaintes et dénonciations relatives aux mauvaises pratiques sur les axes routiers. Dans son bilan 2025 adressé hier lors d'une conférence de presse, la coordination nationale de contrôle des forces de police note une baisse de 36,8%, un taux qui dépasse l'objectif de réduction fixé par le ministère de la Sécurité pour l'année 2025. Selon le coordonnateur du contrôle des forces de police, le colonel Kanou Koulibaly, les appels dénonçant les faits répréhensibles sont passés de 470 en 2024 à 297 en 2025, soit une diminution de 173 signalements. Alors ce flash nous amène en Côte d'Ivoire, où le gouvernement ivoirien supprime la commission électorale indépendante CIE. Dans leur annonce datée d'hier, les autorités ivoiriennes justifient la dissolution de la CIE par les critiques persistantes visant cette institution chargée depuis 2021 de l'organisation des élections. Une dissolution de la commission électorale indépendante actée en Conseil des ministres d'hier 6 mai 2026, qui envisage la mise en place d'un nouveau mécanisme censé garantir des scrutins plus apaisés dans un contexte marqué par des tensions récurrentes autour des processus électoraux. Et nous terminons ce flash au Gabon, où le gouvernement interdit la vente des jus naturels. L'agence gabonaise de sécurité alimentaire a annoncé ce matin l'interdiction de la commercialisation de plusieurs produits artisanaux sur l'ensemble du territoire gabonais pour des raisons de risque sanitaire. Il s'agit notamment des jus de bissap, gingembre et produits artisanaux qui sont visés par les autorités gabonaises. Une décision qui fait suite à des contrôles ayant révélé de graves manquements aux normes d'hygiène et de sécurité alimentaire dans la production de ces jus. Et c'est tout pour ce flash d'information en version française. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés, car dans un instant, la version mooré pour vous. À tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1, un service de Viamo Burkina. Savane Media getba ne woto wakati tɩ wakat pʋɩɩme n kõdo tɩ d na n dɩk d zamaana kiba koees ne moor wotone n taas yãmba rẽnd tao-tao ne tʋʋlem woto d na n talla tab tɩ mime tɩ Burkina Faso kaane ade minista ning sẽn get yõ koglgã yeel woto zĩnda me maan gɛɛla 2025 n tũud ne sor zug kẽna zu-loees nins sẽn ning be beene tɩ nebã boond n togsdẽ wã b maana gɛɛla n wilg woto tɩ 2025 sẽn lo woto mikame tɩ boogr n booge sẽn tũ ne nin-bʋɩɩdã sẽn wʋme tũ ne sodaasã sẽn tʋm b tʋʋm wotone 2025 sẽn loogã kɩtame tɩ koabg pʋgẽ b sã n gese pistã la a yoob woto la kãag n tĩmdi n booge n yaa sor zug zu-loeesã sẽn ning paam nebã tɩ b boond wotone kɩtame tɩ sul ning sẽn n get sã ne yel-kãngã yel wotone a taoor soaba colonel Kano Kulibali a nin-kãngã soaba woto maana bool n wilg bala tɩ bãmb gesame tɩ sɩd yaa boogr meng hakɩka pẽgda tɩ n tũudba wotone ne nin-bʋɩɩdã sẽn sak n wʋme na kẽnd ning sẽn be sor zug kẽna wɛɛngẽ rẽnd kɩtame tɩ gɛɛla sã n na n ges wa 2024 yʋʋmda wotone nin yaa boaal sõor na maan kobs naas la 60 wotone la sẽn boonde 2024 yʋʋmdã la sẽn tall n wa tɩ tã 2025 yʋʋmdã y na mikame tɩ boogr n booge tɩ yaa boaal kobsi la 78 wotone la nebã sẽn ning boond n tɩ yaa sor zug kẽna zu-loees wɛɛngẽ rẽnd b sẽn wa n tɩ kʋʋm n bal wotone wã y na mikame tɩ boog ning sẽn boogã yaa boaala bãmb sõor koabga la 63. Saam-biisi d na n talla taab n kẽng taoor n tʋg n wilg yãmba tɩ sã n yaa ne Somali soolmẽ wã, y na mika Côte d'Ivoire soolmẽ wã, y na mikame tɩ Côte d'Ivoire Conseil de ministre zĩnga wotone la ministre dãmbã sẽn zĩnig b tigsgã na kẽnda woto la b reg sẽn yaa la b sẽn wa n tɩ sulg n ges zĩig ninga. Y na mikame tɩ yaa sũ ning sẽn sogende vota sogl wotone wã la b rɩk b nifr n keoogd n gɛtẽ n wilg tɩ sẽn sɩng ne 2021 yʋʋmda wotone zu-loees sẽn dag n da be tɩ yaa no-kɛɛma kɩtame tɩ b zẽk noor woto ministre dãmbã tigsgã n kiisi tʋʋm noor ning b sẽn boond tɩ CEI wã, wilgame tɩ yaa Commission électorale indépendance, yaa bãmba n da sogende vota wotone. Rẽnd zu-loees nins sẽn be beene wã kɩtame tɩ b zĩnd zaam n daara woto me kiuur rasma yoob 2026 yʋʋmdã n na n wilg tɩ sul-kãngã pa leb n be tẽng-sogre, sul-kãngã pa leb n tõe n tʋma tʋʋma n na yɩl n tɩ b lebg n dɩk remsg buud toor-toore n tõog n dems wotone tɩ vote sẽn wa tɩ tõog n yɩ sõmbo. M saam-biisi, d na n talla taab n tʋg n bas d kiba yaa wilg yãmba tɩ na mikame tɩ gabɔ soolem wã ad gabɔ tẽngã tao dãmb ra rɩk n la no-sɩɩr woto n wilgi tɩ bõn-yũudi woto sẽn yaa tẽngã bõn-yũudi, wilgame tɩ yaa wa bisap rãmba le paas yãmb ku-gi rãmba wotone ade bõn-yũudi kãensã wotone sẽn tũ ne na-kẽnda sẽn pa tõog waoore, kɩtame tɩ b rɩk no-sɩɩr woto n wilg tɩ bãmba pa leb n tõe n maane gabẽ soolem wã na-kẽnda buud toor-toore n na yɩl n koglge ãdem-biisã laafɩ wa gabẽ soolmã wotone. Ad yaa log-toɛɛm la bãng mi tɩ buud toor-toor n zĩnd n sõs n bale n tõog n bãnge zu-loees nins sẽn be bisapa a ne yãmã kugi wã wɛɛng n wotone b sẽn maanda naana naana, b sẽn maanda ne bãmb tẽngã tʋlsmã, wilgame tɩ na-kẽnda n pa tũ beene, kɩtame tɩ b rɩk no-sɩɩr n wilgi tɩ pa leb n tõe, pa leb n date n yã zĩ-kãensã bãmb soolmã wotone. Ad na-kẽnd la sẽn dɩk wotone wã yaa sẽn tũ ne voɛs zulung buud toor-toor b sẽn maane n mik tɩ neb nins sẽn maan bõn-yũudi kãensã wã a pa waoogd tõodã n na yɩl n waoog ãdem-biisã laafɩ wã wotone. Yaa rẽ n kɩt tɩ b rɩk noorã n yãlse bõn-yũudi kãensã gab n soolmẽ wã. M saam-biisi, d na n pʋʋsa yãmb barka tɩ yaa wã n yɛd kiba koɛɛsã ne moore sẽn da segd n dɩk n taas yãmba. Wẽnna kõd wakata to sẽn le wate.